singkung lo pat ve. Tangthu gen ni maw. Tuni i tangthu gen ding pen a tuam vilvel lawm cih thulu hi in ah, Johan a lian 3, a neu 1 pan 21 ah kimu thei maw. A masa a Rudim in ah Lai Siangtho mun khat hong sim o leh. Proverbs 17, verse 17. A friend loves you all the time. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Paunak a lian 17, a neu 17. Lawm citakin a tawntungin hong it hi. Amen. Amen. Tua leh a masa maw kong dot ding khat om ei. Tua leh no lawm, special friend cin lawm na nei uh hia? Lehpi nang lawm na nei hia? Tua mah bangah Topa Jesu in ah zong maw, lawm hoih maw, special friend nei hi ci maw. Tua pen kua i tam maw, tuni tangthu gen ding pen na ngai vo maw. Khatvei lai-a Nicodemus a kici khat om hi ci. Tua Nicodemus pen amah pen mipil maw, ulian khat hi in ah, amah pen Jews minam hi in, amah pen sum khawng hau mahmah e, aman sum tampi tak nei maw, mi thupi khat hi ci. Tua ciangin ah aman pen Lai Siangtho sim maw, amau hun lai-a Lai Siangtho om nai lo in ah maw, hih i Lai Siangthote om nai lo, hih dan laite om nai lo in ah, amau pen bang hiam cih leh savun e, savun pen hih dan a, hih savun sungah lai kigelh maw. Tua pen amau a sim loh uh ciangin hih dan a zial, hih dan a zial in ah koih. Hih dan a zial. A sim nop uh ciangin zal kik maw. Tua dan a hih tengah na mu hia, len na mu na. Amau hih dan a lai sim hi ci, Nicodemus in maw, hiah lai sim. Tua ciangin Lai Siangtho sungah pen eite hong gumpa, hong gum ding pen hong pai ding ci aman mu ahih ciangin maw. Tua laitakah Topa Jesu pen leitungah om lai hi in ah, aman Lai Siangtho khawng a, Topa Jesu in ah na lamdang bawlbawl e maw. Topa Jesu in na lamdang bawl in mi cina khawng damsak ci. Tua a ngaihsut ciangin tua pen Lai Siangtho sungah gumpa, eite hong gumpa hong pai ding a cih pen ahi kha tam maw ci in ah aman hong ngaihsun hi ci. Tua leh Topa Jesu in ah maw, mi khawng na lamdang bawlsaksak hi in ah, bawl in ah mi khawng cina khawng damsak e. Ahi hangah hih Nicodemus i a lawmte, tua Pharisees te in ah maw, amau Topa Jesu pen deih lo ci e. Topa Jesu in na lamdang khawng bawl nawn kei leh hoih ding, deih lo ci in aman, tua ciang aman pen ngaihsun in ah, aw, hih pen, hih tua sia thakpa ci ziau e amau maw, hih hong sia thak hong ompa pen Pasian tapa maw, eite hong gum ding pa hi takpi hiam, hi takpi lo hiam ci aman thei nuam ahih ciangin maw, kuama theih loh a maw, zan a mi khempeuh ihmu khin ta e. Mi khempeuh ihmu khin in ah maw len. Tua khit ciangin aman mi khempeuh ihmut khial a maw, amah tho khiankhian, tho khiankhian in ah, hiah na mu na hiah, tho khiankhian in ah. Tua laitakah aksite khawng, kha khawng tang in ah, dai khipkhep maw hiah. Dai khipkhep in ah, hih dan a maw, amah dai khipkhep laitakah Topa Jesu kiangah va pai hi ci. Tua Topa Jesu kiangah pai in ah maw, aman, Sia aw, ci e, nang pen vantung pana hong kisawl siapa na hia, ci in ah dong hi ci. Tua ciang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Pasian in ah leitung mi khempeuh it mahmah ahih manin ah, ama tapa khat neihsun leitung mite adingin ah pia hi, ci in ah dawng hi ci. Tua ciangin Nicodemus in, aw, ci amah lungsim ah maw, hih pen eite hong gumpa hi takpi ahi ve maw, ci in ah aman a lungsim ah hong theitel hi ci. Tua ciangin Nicodemus in pen Topa Jesu pen it mahmah maw, aw, amah pen, a ci in aman gumpa honpa hoih tak hong sang takpi hi ci. Tua ciangin Topa Jesu pen singlamteh tungah mite in ah maw, singlamteh tungah that in ah, singlamteh tung khai e. Tua a khai ciangin zong Nicodemus in ah Topa Jesu pen taisan lo in ah, a huh ding, a huh theih bangbang aman huh hi ci. Tua khit ciang Topa Jesu si, a sih khit, Topa Jesu a sih khit ciang maw, a thawh khit ciang, vantung a kah khit ciang zong Nicodemus in ah amah a hih theih bangbang mite huh maw, mite panpih in ah Topa Jesu thu pen mite kiangah gen kawikawi hi cih hiah na mu na. Topa Jesu thu aman mite kiang hiah, a lawmte kiangah gen e hiah. Na mu na, i lawmte zong lak dia. Aman Topa Jesu thu pen mite kiangah hawm kawikawi hi ci. Tua mah banga Topa Jesu in ah maw, Nicodemus in ah, Nicodemus pen Topa Jesu i lawm, a special mate, special lawm hoih pen hong hih mah bangin ah eite zong Topa Jesu in ah a lawm dingin ah hong deih hi ci. No Topa Jesu i a lawm na hi nuam uh hia? Tua hi ciangah eite zong Nicodemus mah banga, aman Nicodemus in ah amah Topa Jesu pen gumpa hi ci a theihna pen aman Lai Siangtho simsim e. Lai Siangtho simsim ahih ciangah Lai Siangtho sungah aw gumpa hong pai ding hi cih pen aman thei mate. Tua hi ciangah ei zong Lai Siangtho sim ding. En zong Ruth Dim zong Lai Siangtho sim thei ta mate. Tua hi ciangah nunu ten zong Lai Siangtho hong simpih ai na nisim. Hun khawng bawlpih. Tua hi ciangah en Lai Siangtho simsim le hang en Topa Jesu thu pen tel semsem, tel semsem ding maw. Tua leh question. Maw, dena i lasak a Pasian in hong it mana bang pia ci le? Nu le pa. Nu le pa hong pia. Tua hi ciang bang hong it lailai na bang pia ci le? Hong it lailai a bang ci le? A tapa hong pia. A tapa hong pia. Tua ciang i kikholhpih ding bang lawm le gual hong pia. Tua ciang i nasep theih nading bang pia le? Khut le Khut le khe hong pia. Tua ciang vantung lamah en to leng bang pia lai? Nite, khate, aksite. Tua khit ciang i kim i pam ah bang pia? Singkung lopate hong pia. Tua hi ciangah Topa Jesu pen i lawm hoih penpen mate, ei a dingah a hoih penpen, i lawm hoih penpen. Tua hi ciangah tuni a kipan ei zong Topa Jesu thu mang ding, Topa Jesu it ding, Topa Jesu tungah citak ding, mite tungah a hoih a gamta ding, mite tungah a hoih i gamtat ciangin mite i hehpih, i migit ciangin ah Topa Jesu pen lungdam in ah Topa Jesu in eite pen ka lawm hoih penpente hong ci, ci maw. Tua hi ciangah tuni a hih tangthu a za a ngai khempeuh Topa Jesu i a lawm hoih penpen le i lawm hoih penpen Topa Jesu hi. Nicodemus mah bangin Pasian i Topa Jesu i a lawm hoih penpen ahi thei kimciat dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Amen.